Borok choklai toklai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tongo. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Tamni hwnkhe chini borok to obosta jotoi mano, chwng bai chwng khai to sai lai tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Age bo haino system, tabuk o system o tongthago. Hwnkhe abo bai tamo sanai tongba. Karon hwnkhe ang to saimanya hothat koriya ang nogo phai ko gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Age bo swkang watwi bokhok kha. Tabuk bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sa somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok painai hai khe ba nini oro je wng khlai painai rok no sini. Abo to srai srai saimano tei sab sama to bo sinima to kwrwi. Horo borok sab sini sinai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera buduk borok ukolok twi phai borok khaisika. O bo tei rasui sika iko yang ro. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina nang bokhok kha o scooty bo sesa kwlangkha jotono. Omo hai tako. Tai tai ang bisi ko iko potre por manai to onek chikon miko abo tai sailak kuchuk. Omo hai khlai kha. Je kokrwi borokno belai hambai omo hai khai borok jotino Tripura hani bumung barok problem solve khai to kaham kok se omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang abono twi ani kunu dukho kwrwi borok kok khai jorao no kok sawano tai kaisa upor wala srishti korta jori tongkha hwnkhe bono bichar khlaiano borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai hai khaima kaham manai borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sanannai. Obo to agi dui bar khlaima pore Pradyut Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok saka ni wngo. Hwnkhe non tai khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai rwya bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani sotro. Je tini khlai paimani koita somoini hai khe koita jora rogo khlai paikha no? O, 7:15 tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phung o, o tingtang bo jaga bo tonglai phai. Khaika khlaithun o kwrwi, upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok to obo tabuk kwtal ya. Agir bo juge juge CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samote chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twiyo thanani, na horo thanani hwnma hai se tong, habung thanamani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no o jorao nongthani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung Na, abo ayang o chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Wngwi sijak ang sai mankha, is, mo borok se phaikha, hwnkhe no loge khna gari thup thap bukung rok khna. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khlaijak borok bai swbai borok wngkha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe waisa bai khe iko engo bo boundary eng bo borok swbai kha. Omo hai toko. Khe abo hai khe no swbai khe hapkha tei tamo tongba. Tai oboni bade kunu nono je majra je kena, oboni bade tai Kena to tei tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok kwrwi. Tam tei kena khe partygoto, noitigoto jekono aini kok saphano, kaham saphano, haya buji sinai. Tabuk jekono party jotino khai tongkha khe powerful wngkha khe o powerful party rok borok jekhe boni misuse power khlai abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se jekono choli tongo. Abo hai ta. Tabse jora nwng kono police rokno information khainai? Na, police to ani mung gari swkang major bo khokjak tabuk police rok khai thamai khe norok phaima swkang. Karon omo jotino insurance claim khaina khe to police rok bai kono nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba kota, na sondeho kono proshno kwrwi ang sakha. Tamni sondeho khlainani. Hwnkhe o borok obo hai khai bokhok lama paikha tei tamo tamo borok. Sir, khoroksa, khoroksa khorok. Hwnkhe aboni pore chaplai taklai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tongo. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Tamni hwnkhe chini borok to obosta jotoi mano, chwng bai chwng khai to sai lai tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Oro tabuk. Nini uansukmung tamo te? yapri sejana oboni twi? Ani tamo yapri sejana tamo oboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokhok laio, kok kwrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o tublai khlaina naio. Bwswk se chini hao. Ta kaisa khnamani, je gas cylinder khokjago hwnmani omo bwswk jora twi omo khe? Gas cylinder thaisa khoda khokha na, khoda khokya bwla naiwi ani khitar kalangkha khana phung nai manai khe nai bwla thaisa buksa oro. Tobo thaisa kwrwi ta na? Kwrwi aswk se. Abono khogorok borok ta cylinder twlangnai. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar twlangnai. Manai rok bai bokhogwi pa borok rok. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hinwi? Na Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, bo phone bai kwbangma rijak, ang ta number saka tongo. Sir, kubun borok phano wngwi man da abo? Kubuni borok bolte tei kubuni tan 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 bai khaikha borok. Sir, Tipra Motha no khaina sir? Tipra Motha abo tagi Pradyut swkang duibar khaima prai di na sai deba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagiri kha tabo tabo. Abo sai man tei sini tabo. Bo kami bo khosa sir? Ha? Bo kami? Moda, moka Balaram Chaudhary para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Okay, hambai sir.